tubig sa salog nagdiretso sa porsyon na ini, diretso man sa mga paroyan. Anyambangan kan munisipyo tinubig ban. Huli kay ni kinanselar man tulos kan gobyerno lokal ang klase sa gabos na level. Ang ibang mga eskwelahan kaya nalubog man sa baha. Agad sa nangunyan kan mga residente sa pagkulpakan baha po ng tulos ang pag-irahay kan dike. Jose Carretero, Patrol kan Pilipino. Pagkaraot ka nagihan pasiring sa Cagsawa Ruin sa Daragalbay, huli kan mga paguran kan Domingo, apektado ang mga negosyante digdi, maging na nagkapit ang aktibidad sa Cagsawa Festival. Nagpapatrol, Teya Omelan. Dahilan sa makusog na pag-uran kan weekend, naraot ang temporaryong agihan palaog sa pamosong Cagsawa Ruin sa Daraga Albay. Huli sa makusog paan uran, dai pa na ibabalik ang temporaryong tulay. Ang pigihidali na matapos ngunyan ang permanenteng tulay na naraot kan paglamasa kan bagyong waning kan uminaging taon. Kaya naman apektado ng gadkaini ang mga negosyante, siring ni Nanay Fe. Sobra-sobra, madam. Kasi yan talaga, madam, pag-araw ka ining panahon na naputol ang tulay, dahil talagang pwede maglaog duman na turista. Kasi nga, pigbabawan. Sigun sa mga negosyante, maski pa may mga padikit-dikit na naglalaog sa Cagsawa Ruins, mas bentahe kung magayon na ang agihan. So, yung permanenteng tulay, may ibalik tulos para normal na naman ang negosyo. Apwera sa mga negosyante, apektado man ang Cagsawa Festival. Kaya plano kan gobyerno lokal kan Daraga, ibalyo sa ibang venue ang mga aktibidad. Kung iisip mo, tagali makamuro mundo na this is Cagsawa Festival and kadakulan kan sa tuyang mga activities na gigibuon doon sa Cagsawa Park and Resort. Alagad, pag-iisip ka man sa safety ka mga tao. Kung magrahay na ang panahon, gigibuhon man giraray sa ruins ang ibang mga nakalinyadang aktibidad. Teya Omelan, Patrol kan Pilipino. Supply ng kuryente sa 18 mga barangay kan Syudad Dinaga asin mga katayid Banwa na Milaoro asin Minalabak, Camarines Sur na ibalik na matapos ang manghiwasang brownout poon Domingong Banggi. Alagad andaman pasubot ang paburbutwang brownout sabi kan Caso Recodos, kulita ang pag-irahay kan naraot na 20 megavolt ampere transformer kan kooperatiba madurar sundo tulong bulan. Exclusive nagpapatrol Miles Media. Surong aldaw matapos ang mahiwasang brownout sa syudad ni Naga na ibalik na ang supply ng kuryente sa kadaklan kan 18 apektadong barangay digdi asin sa mga kataid Banwaan ng Milaor asin Minalabak. Alagad man tinidong problema para sa Caso Recodos ang pagpairahay kan naraot na primary line kan 20 megavolt ampere transformer na nagkausa kan brownout. Karkulo kan kinuntratang home core na mairahay kaini, aabuton tulong bulan ang kompletong patrabaho digdi. Kay po ang antisiparan kan konsumidores sabi kan kooperatiba ang paburubutwa pang pag-brownout sa ibang mga lugar sa laog kan masunod na tulong aldaw araw kan na eksperyensya ni Watt sa porsyon kan Magsaysay Avenue, Kasubanggi. Mantinido kaya ang power sharing halis sa 10 MVA transformer sa Banwaan Pili asin Calabanga. Sa araw ka na brownout sa mga aki. Sa rota, siyempre, salamot baga. Magaga kang puyat, mapaypay sa mga aki mo. Papagalan akong marag, digit-digit. Pasalo kaming kandila. Yan, rep me. Nakakaraot. May pakiulay ngunyan ang Caso Recodos manuod sa pagkonsumo ng kuryente. Member consumers, tabi sa liwat, pagirondom ang paggamit ng tabi kan sa tuyang kuryente. Hindi po nga ning ginigibot ang remedyo. Aminom ta po ang totoo na nasa critical condition ang loading kan sa mga substation. Kaya kung sakali po na mag-increase ang satuyang paggamit ng kuryente, mapipiritan po kitang magkauganing pag-trip kang linya, tangani pong dahil magkauganing overloading ang satuyang feeders. Ngunya na hapon nagkaigwanin emergency meeting ang Junta Direktiba kan Kooperatiba sa pagtukar kan propestong pag-arkila ng 20 MVA mobile transformer, mantang pigaayos ang naraot na transformer. Miles Melia, Patrol kan Pilipino.